My country people, my people, my people, na how long this thing go continue? How long this whole thing go continue? How long we go dey do am dey go? How many times we go beg? The question wey I still dey ask, if na una son make am, na una son get this money, una son go pardon me or not? My people, there's something I want to tell you guys today, so that everybody go know how things dey go tomorrow in future. If you dey with somebody, if you get partner, you see why it's good to be good. You get partner, una no dey value una partner. Na make oyibo people dey use this language, say you don't know what you have until you lose it. Look at the stress Yo is putting his family today. And kinsmen, they go up and down. Do you blame me? No, no be that they throw am up and down. Look at where they are today. They are begging. Look at where they are today, begging. That's what they have been doing since. Make I shock una. Something that just happened recently. Yul Edochie brother say he go take lawyer for this matter. He no go allow this matter to rest because everything wey Yul May get, it's supposed to be him and May and Yul get am together. There's no way they will pack everything, give Yul, give only May and leave Yul. That was the argument since, so they will not take it. They no go gree. What kind of partial is this? What court go award house? They never see am before for Nigeria. May legal team tell them say, na May carry children dey for house o. Na una brother run comot for house. What are you guys talking about? No forget how they take marry o. Una brother not supposed to get second wife. He's supposed to divorce May first. Una never see women wey no dey hear word. It's because May is soft. That's why this guy never go Kirikiri. And he knows say because May na good person. If na some women, you see those of una wey dey cry that he has collect everything away from him. This is just the beginning. This is the small. This is the small one. This is the small one. My country people, I greet and I salute all of una according to una time. Now, welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, quickly hit and smash the button. When it says subscribe, if you dey follow us on Facebook page, press the button that said follow, share, comment, and like. My country people, after the award wey they give May, you never see anything. Na so the kinsmen come call Yul. Say make he come. Yul come. They come tell am say, my pikin, say yes. You see? You see wetin we dey tell you since? You see why they tell am say you make a very big mistake? Have you seen what you have caused? I wish this woman dey with you. This award wey he get now, everywhere where she for dey go, na for two of una for dey go am. But today, see where una dey. Go no go, come, e no come. Hey, my people, it's not a small something. It's a big matter. But don't forget something. Wetin we go do now? They dey call am damage control. Hey, the deal has been done. Una pikin don already fuck up. How e go take revive now? Wetin e go do now? E come say, "May you come. Let's go and beg the kinsmen." His father, you still have time. May na good person. She go forgive you. Now you say after this award, dem no go think say na because of award. I want my wife back. Do you know that you still dey call wife? That you want a wife back? You still dey beg family and friends everywhere. Make dem please help am beg May. As I'm talking to you, the kinsmen dey take bus o, enter with their two leg, no be say person force them. Na dem even dey tell their pikin, "Lay down, beg." They comot theirself, enter motor together, travel, dey go Yo, the papa, the kinsmen, they enter o. As I dey talk to you so, they don land for May Edochie village. They don enter the village now, as me and you dey talk so. They don reach there. Those ones say, "Ah ah, una again?" He said, "Yes o, this time around, they mean am." Make their kinsmen abeg get across with May. You dey beg, make you forgive am. Now they say, May don already forgive am. They no dey quarrel. They no dey fight. So wetin be this forgiveness? They say, "No, no be that kind one." Everything wey May want make Yo do, that Yo is ready to do it now, guys. Anything at all wey May make sure, wey he want make May do, May go do am now. Without looking back, he's ready to do everything. Then they come say, "Okay, no problem. Make una sit down. But una know say no be we dey marry you. We no get problem with the Edochie's family." Na wetin the kinsmen dey try explain. We no get problem with una. The person wey cause all this thing na Yul Edochie. The gabu gabu and the insult wey he give May that time, it was too much. Today, you people na dey here to beg. They come put call across. As they said, say, "Call May." Now the kinsmen call May. They greet finish. May said, "Yes, Papa. I hear everything wey you talk o. No be say I no hear you o. But you know wetin you suppose to do. Make he get across with his lawyer. Contact my lawyer. He has terms and conditions. He knows what to do. But he's not doing it. Why?" Una know the thing wey you suppose to do, wey no dey do. Deny juju ekwensu. For social media. Deny juju ekwensu for social media. That is what he's supposed to do. Denounce juju ekwensu. You no wan do am, but you dey beg May. The question wey May still dey ask, when he ask the kinsmen, make he ask them, wetin you dey beg am for? What are you begging for? You know, say make May forgive and take her back. Then make he give her time to discharge the whole thing. Una don hear that kind thing before? Now you don hear am now. Na im May dey office this morning with the legal team. They said no. The answer is no. It's not going to work. Do the needful first. Do the needful first. No sin get too big. Nobody God no fit forgive. But do the needful first. Na the kiss me, 'cause una don hear am. This matter no dey our hand. Make una go do the needful. Then from there, the next thing will follow. Now if papa come say na true, now they go house, make they go do meeting. Then they will get back to them. Make una tell una son to do the needful first. Make una go do serious meeting with una son. He knows what to do. And you know wetin they dey talk about. And you know wetin me and legal team dey talk. Since he knows. He's avoiding the answer, the question, but he knows what he's supposed to do. And he's not doing it. And me is not taking it if he's not going to do it. Na no say wahala dey. So na the matter we dey talk now, na the matter we still dey. We never go anywhere. We are still talking about it. It's not finished yet. So please share, like, and comment. Tell me why you dey follow me up and down. The Edochie's family. One, because anyway, because before, I no fit say after the award, because before the award, they were begging. Hey, I'm so happy for me, oh God. Ah, if na so everybody case dey be. Ah, e for dey sweet. Happy ending.